Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ba'da. Seluruh musyrifah Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, seluruh mahasantri Ma'had Al-Jami'ah pada Madin lanjutan yang saya cintai, saya banggakan, serta seluruh pemirsa dimanapun yang mengikuti kajian kitab Minahus Saniyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kesempatan malam hari ini kita kembali bisa melanjutkan kajian kitab Minahus Saniyah, tentunya dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan senantiasa diridhai oleh Allah, dijadikan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala man wasalafuna shalih wa nakhussu ila hadrati muallif hadzal kitab Syekh Abdul Wahhab Asy-Sy'arani wa jami'i talamidina. Syaulillahi ta'ala lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alayka wa 'ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, 'allimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa truk lan ninggal sapa sira al mubahati ing biro-biro perkara kang den menangaken utawa perkara sing mubah, tolaban krana arahe nubrih li tarokkol makomati maring munggahe piro-piro makom al aliyati kang luhur apa makomat. Kala dawuh sapa sayyidi Gusti kita Ali Al-Murassafi, rupane si Ali Al-Murassafi rahimahullahu taala, dawuh layasihu engko layasihu rasah limuridi kodamin keduwe wong kang ngarepaken derajat dimuridi kodamin keduwene wong kang ngarepaken derajat fil iradati ing dalem kekarepan, fil iradati ing dalem kekarepan hatta yatruka sehingga tinggal sapa muridi kodamin filal mubahati ing nglakoni pira-pira perkara kang den karepaken kang den menangaken. Wa yaj'alu lan dadiaken sapa muridi kodamin makana kuli mubahin ing dalem dadi gantine, makana kuli mubahin ing dalem dadi gantine saben-saben perkara kang den menangaken, tarokahu kang ninggal sapa muridi kodamin ing kuli mubah makmuron ing den perintah syar'iyan kang bangsa syarak apa makmur, mimantu nyatane saking perkara kang den sunahaken au aula utawa luwih utama wayat taniba lan ninggal sapa muridi kodamin wayat taniba lan ninggal sapa muridi kodamin al mubah ing perkara kang den menangaken karena kaya temen setuhune mubah iku manhiyun den cegah apa mubah apa anhu, faile di belakang iku manhiyun den cegah apa anhu al mubah karohatan krono sengit karohata tangzihin krono makruh tansih. Waqad asma'ulan teman-teman mufakot sapa ulama ala anna kulaman ing atase temen setuhune wong mahada kang nyawisaken sapa man li nafsi maring awak dhewe nemen irtika perukhosi ing nglakoni kemurahan, irtika perukhosi ing nglakoni kemurahan dunal azaimi dudu tampa nglakoni perkara kang abot, dunal azaimi dudu tampa nglakoni perkara kang abot layajiu
ora mongko ora bisa tumeka. La yajiu mongko ora bisa tumeka. Apa sapa minhu saking man, la yajiu mongko ora tumeka minhu saking man apa syai'un suwi-wiji fitoriki ing dalem dalane wusul marang Allah. Fitoriki ing dalem dalane wusul marang Allah. Nasihat yang berikutnya, watrukil mubahati talaban litarakil maqamatil aliyah, tinggalkan segala sesuatu yang mubah yang diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya dengan meninggalkan sesuatu yang dimubahkan itu kita bisa naik ke makom yang lebih tinggi. Qala Sayyidi Ali Al-Murassafi, Syekh Ali Al-Murassafi mengatakan bahwa seorang murid atau seorang yang menghendaki untuk sampai kepada makom, posisi, derajat yang lebih tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, itu tidak sah, tidak akan pernah bisa untuk mencapai makom-makom itu kecuali ketika dia mau untuk meninggalkan, untuk melakukan sesuatu yang sifatnya mubah, sampai sesuatu yang sifatnya mubah itu kemudian menjadi hal yang diperintahkan oleh Allah, atau menjadi sesuatu yang disunnahkan oleh Allah, atau lebih dari itu, ya. Jadi secara fikih, makan, minum, tidur itu adalah sesuatu yang diperbolehkan, mubah bagi setiap orang untuk melakukan itu. Tetapi makan itu bisa menjadi sesuatu yang sunnah, bisa naik lagi dari sunnah, bahkan lebih tinggi daripada sunnah. Loh, bagaimana itu bisa terjadi? Makan itu akan menjadi sunnah manakala seseorang itu, seandainya dia tidak makan, maka bisa jadi dia akan mengalami madarat. Maka ini hukumnya akan menjadi sunnah. Lebih meningkat lagi kalau misalkan kalau tidak makan, ini bisa mati misalkan, atau bisa pingsan, atau mungkin bisa yang lebih dari itu, maka ini bisa menjadi wajib. Artinya apa? Kita ini atau orang-orang yang menghendaki untuk menuju jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebisa mungkin menjadikan sesuatu yang sifatnya sunnah itu, sifatnya mubah, sifatnya mubah itu menjadi sesuatu yang lebih berkualitas lagi. Kalau kita memang tidak atau belum terlalu membutuhkan makan, ya jangan makan dulu sampai kemudian meningkat. Wah, ini kalau gak mangan iso lemes iki, gak iso anu begini, maka ini akan menjadi sesuatu yang meningkat. Dari yang tadinya mubah akan menjadi sesuatu yang diperintahkan. Dari yang sesuatunya tadi sekedar ya boleh begitu saja, akan menjadi sesuatu kebutuhan yang itu harus dikerjakan. Nah, ini makna dari meninggalkan sesuatu yang mubah, supaya kita apa? Supaya kita ini meningkat ke dalam makom-makom yang lebih tinggi. Seolah-olah seorang yang melakukan hal ini itu menjadikan sesuatu yang mubah itu bisa lebih berkualitas lagi, tidak sekedar hanya sekedar ya pokoknya kangen ngono tok, engko nek wayah istilah rada luwih sithik ya makan, enggak. Bahkan Rasulullah itu kan, makanlah ketika kamu sudah benar-benar lapar, dan berhentilah ketika kamu sebelum kamu kenyang. Lah ini resepnya dari Rasulullah SAW yang kemudian diterjemahkan oleh para ulama kita salafus shalih. Ya. Nah, jadi sehingga sesuatu yang mubah itu menjadi sesuatu yang hal yang diperintahkan secara syarat. Bahkan para ulama-ulama kita, utamanya yang dimaksud di sini adalah ulama-ulama ahlu tasawuf, mereka semuanya mempersiapkan, ya, mahada li nafsihi
irtika barukhasi dunil azaimi la yaji'u minhu syai'un ala anna kullaman mahada. Mereka sepakat bahwa siapa saja yang mempersiapkan diri untuk melakukan hal-hal yang rukhsah, hal-hal yang dimurahkan oleh Allah, dunal azaim, bukan mempersiapkan dirinya untuk melakukan sesuatu yang berat, maka orang tersebut tidak akan atau tidak merasakan proses perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ini beda perspektif antara orang ahlu tasawuf dengan ahli fikih. Kalau orang yang ahli fikih kan, Allah memberikan kemurahan kok, kenapa kemurahan itu tidak segera diambil? Itu kan namanya sombong. Diberikan kemurahan, dia nggak mau untuk mengambil. Tetapi tidak bagi orang-orang ahlu tasawuf. Ahlu tasawuf justru mereka mempersiapkan diri untuk melakukan sesuatu yang berat. Makanya dengan melakukan sesuatu yang berat itu, seseorang itu bisa menapaki jalan-jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan lebih kuat lagi. Ya, ini beda perspektif antara orang ahlu tasawuf dengan wa qala lan dawu sapa sayyidi Gusti kita Ali Al-Khawas rupane Syekh Ali Al-Khawas rahimahullahu taala maja'ala ingkol maja'ala orang dadekaken sapa Allah Gusti Allah taala halih mulur sapa Allah orang dadekaken al-mubahi ing perkara kang mubah illa tangfisan aing krana ngedi, jadi memperindah ila tangfisan aing krono ngedi li nabi libani sayyidi adama li nabi ya libani sayyidi adama libani sayyidi adama maring anak turune Gusti Nabi Adam alaihi salam mimasyaqqati takalifi saking abote berperden hina rokaba yang dalam semangsane nyusun sapa Allah Gusti Allah fi dzawatihim ing dalam biro-biro zati Bani Adam al malala ing bosen minat takalifi saking biro-biro berperden. Walau anallah lan lamun teman setune Gusti Allah. Walau anallah lan lamun teman setune Gusti Allah taala halim mulur sapa Allah. Iku lam yurok ora nyusun sapa Allah. Fidawati ing dalam biro zate Bani Adam, Bani Sayyidi Adam. Al malala ing sifat bosen. Lam yasyraq mongko ora nglakuaken sapa Allah lahum maring Bani Adam al-mubah yang perkara kang mubah kama fa'ala kaya oleh agawi sapa Allah bil malaikati kelawan pira-pira malaikat liannahum karena temen setune malaikat iku la ya'rifuna ora padha ngerti sapa malaikat al malala ing bosen toma'an ing rasa falidzalika lan karena arai mengkono-mengkono mazkur kanu ana sapa malaikat iku yusabbihuna padha maca tasbih sapa malaikat utawa iku yusabbihuna padha nucaaken Allah sapa malaikat al-laila ing dalam wektu bengi wan nahara lan ing dalam wektu raina la yafturuna hale ora padha kendho sapa malaikat. Nah, Sayyid Ali Al-Khawas rahimahullahu taala itu beliau mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu tidak pernah menciptakan sesuatu yang mubah kecuali sebagai sebuah keindahan bagi anak cucu Nabi Adam alaihi salam, manakala Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan rasa bosan di dalam dirinya. Jadi manusia ini diperindah dengan kemurahan sesuatu yang mubah itu dikarenakan di situ ada rasa bosan di dalam diri manusia ketika manusia ini melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
berbeda dengan para malaikat. Nah, oleh karena sebab itu, malaikat itu kalau misalkan ibadah kepada Allah, nggak ada rasa bosan, itu nggak ada. Beda dengan kita itu wiritan sedelo ngono wae, wah keju, males gitu ya. Nah, seandainya sifat malas itu tidak ada, bosan itu tidak ada di dalam diri manusia, maka sesungguhnya mubah itu tidak akan diciptakan oleh Allah. Karena itu ketika kita mampu untuk menekan yang namanya mubah itu, maka kualitas dari diri seseorang itu akan meningkat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akan meningkat. Ya, karena itulah orang itu kalau misalkan dididik ngelakoni Allah mubah, dididik ngelakoni mubah, dididik ngelakoni perkara sing jawas, maka itu dia tidak akan pernah merasakan bagaimana proses perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kala dawuh sapa kala dawuh sapa Sayyidi Ali Al-Khallas, wala makanan ing dalam semangsane ana sapa al-qaum min sya'nihim iku wala makana mongko iku setengah saking tinggahe kaum al-akhdhu ta ngalap Plaza ini ngelawan piro-piro perkara kang abot dunarul khasi dudu piro-piro perkara kang ten murahaken tolaban krana nuprih litaroki maring munggahe pangkat kama kaya perkara huwa kang utaima iku maklumun den weruhi apa mah min ahwalihim saking piro-piro tinggahe kaum tolabu padha nuprih sapa kaum Tolabu mongko padha nuprih sapa kaum minal muridina saking wong kang ngarepaken usul marang Allah kabeh. Al-amala ing amal. Ala taklilil mubahati ing atase ngideaken pira-pira perkara kang den menangaken. Juhdahum krana juhdahum al-mubahati ing pira-pira perkara kang den taklilul mubahati utawi ngideaken pira-pira perkara kang den wenangaken juhdihim maring sak kuwate kaum wa yaj'aluna lan padha ndadekaken sapa kaum makana zalika ing panggonane mengkono-mengkono mubahat taatan ing taat yusabuna kang den ganjar sapa kaum alaiha ing atase taat. Nah, oleh karena konsentrasi dari orang-orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah untuk melakukan sesuatu yang berat supaya mereka bisa naik kepada makom derajat yang lebih tinggi, maka mereka juga memerintahkan kepada murid-murid mereka, kepada anak-anak didik mereka yang menghendaki perjalanan menuju wusul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan sesuatu yang mubah sekuat mampu mereka, ya, supaya sesuatu yang mubah tadi tidak sekedar menjadi sesuatu yang mubah sebagaimana tafsir atau sebagaimana definisi dari orang-orang ahli fikih, bahwa mubah itu sesuatu yang ketika dilaksanakan tidak dapat pahala, ketika ditinggalkan juga tidak mendapatkan pahala. Tidak hanya sekedar itu, tetapi meningkat menjadi sesuatu yang yuthabuna alaiha, menjadi ta'atan yuthabuna alaiha, menjadi sebuah ketaatan, nilainya menjadi sebuah ketaatan yang itu diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa illam yajidu mongko lamun ora padha nemu sapa kaum ta'atan ing ta'at, nawu mongko padha niat sapa kaum bil mubahi kelawan perkara kang mubah, niat min aklin nyatane saking mangan wa kalamilan guneman khairan ing kebagusan katakwa katakowi kaya dene ngalapi kuatan alal ibadat ing atase pira-pira ibadah bi aklitil kasyahwati kelawan mangan mengkono-mengkono perkara kang den syahwati to kang den karepi wa zawalil abusati lan ngilangi merengut bimubas atau ti ikhwanihim kelawan gawe kajembaran piro-piro sedulure kaum bibadi kalamin kelawan setengah kalam wanah widali kalan sepadane
mengkono taqawi ila akhir. Kalau seandainya tidak ada alasan bagi mereka yang bisa membuat kualitas dari mubah itu menjadi sebuah ketaatan yang diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka semuanya akan berniat dengan melakukan sesuatu yang mubah itu supaya misalkan kata qawi alat taat, supaya mereka punya kekuatan untuk melakukan ibadah ketaatan kepada Allah. Atau kalau tidak demikian ya karena ngumpul-ngumpul karo batu rewes gen koncoku marem, supaya teman-teman saya itu marem dan lain sebagainya. Ya, wa akhadhu lan padha ngalam sapa kaum wa akhadhu lan padha natrapi sapa kaum, ya. Wa akhadhu lan padha natrapi sapa kaum al-murida ing murid binaumi sebab turu min ghairi daruratin saking tanpa darurat. Wa bil aklan kelawan mangan min ghairi ju'in saking tanpa luwe. Wa bil kalami lan kelawan omong-omongan min ghairi hajatin saking tanpa hajat. Wa bi mukhalatatin nasilan kelawan campur menungso illa li daruratin angin krana darurat. Illa li daruratin angin krana darurat. Akhirnya para ulama-ulama salafus sholih, utamanya ahli tasawuf yang punya anak-anak didik, mereka kemudian kalau ada anak-anak didiknya itu melakukan sesuatu, misalkan tidur tanpa ada darurat, kemudian makan tanpa sebelum mereka lapar dan seterusnya, itu mereka justru akan mendapatkan hukuman, sanksi dari para guru-gurunya itu, ya. Fa'aradu mungko padha ngarepaken sapa kaum ayu sabaing ento den ganjar sapa murid-muride kaum sawabal wajibati ing ganjarane kelawan ganjarane, sawabal wajibati kelawan ganjarane pira-pira perkara kang wajib visa iri ahwalihi ing dalem sekerine pira-pira tingkae murid. Fayaqulu mongko mangan sapa murid hina ya jibus ing dalam hina ahwali fayaqulu hina yajibu alaihi alaqlu fayaqulu mongko mangan sapa murid hina yajibu ing dalam sekirane wajib alaihi ing atase murid opo al aqlu mangan. Jadi mereka kemudian makan, ketika makan itu sudah menjadi wajib bagi mereka. Lek gak mangan tombo madorot misalkan, nah itu menjadi wajib. Wa yatakalamulan gunaman sapa murid hina yajibu ing dalam sekirane wajib opo kalam alaihi sinaya dalam sekiranya wajib alaihi ing atase murid opo al kalamu guneman masalan kelawan upamane mereka tidak akan bicara sebelum berbicara itu menjadi wajib. Artinya misalkan mereka kalau ada ya sekedar hal-hal sing agak sepele itu meneng naik, tapi kalau itu sudah urusan yang begitu penting, mendesak dan harus dia mengambil sikap, maka di situ dia akan berbicara. Karena itu wajib. Enek kemaksiatan kalau seandainya tidak bicara, maka justru itu berdosa. Maka itu akan dilakukan oleh orang-orang yang ahlu thariq, ya, orang-orang yang ahlu tasawuf ini. Wakadzalika lan iklama wakadzalika lan kaya mengkono-mengkono matrapi akhudhu padha matrapi sapa kaum al murida ing murid binisyani sebab lali. Kelewatan ya, mencolot iki mau ya. Atasnya. Fa inna zala mengkolamun tumurun sapa murid. Andalika saking mengkono-mengkono wajib fala yang silu mengko ora manggon sapa murid. Anil istihbabi saking den senengi. Fa yaqulu mengko mangan sapa murid hatta yustahabba sehingga den senengi apa al aklu mangan. Wa yatakallamulan guneman. Disenengi iki maksudnya disunahne gitu ya, disunahne. Fayaqulu mongko mangan sapa murid hina yustahabu ing dalam sekirane ten sunahaken apa aklu mangan. Wa yatakallamulan guneman sapa murid hina yustahabu ing dalam semangsane ten sunahaken apa al kalamu guneman. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono matrapi akhadhu mongko padha natrapi sapa kaum al murida ing murid binisyani sebab lali wabil ihtilamilan sebab ngipi metumani wabil mati rajulilan sebab dawa akan sikil filailin ing dalam bengi aun harin utawa rahino
illa li hajatin angin krono hajat. Wa akhadhu lan padha ngalap sapa, padha natrapi sapa kaum bil khawatiri kelawan piro-piro. Wa akhadhu lan padha natrapi sapa kaum ing murid bil khawatiri kelawan piro-piro krentek. Walau lam tastakir senajan ora tetep apa khawatir. Senajan ora tetep apa khawatir. Wa akhadhu lan padha natrapi sapa kaum ing murid bi'akli syahwati sebab mangan piro-piro perkara kang den karepi al-mubahati kang den menangaken. Likauniha krana anani asyahawatil mubahat iku tawaqqafa kandhek apa syahwat al-mubahat anit taraki saking iku tawaqqafa ngandhekaken ngene ya, iku tawaqqafa ngandhekaken apa asyahawatil mubahat anit taraki saking munggah derajat. Kalau seandainya sesuatu yang mubah itu tidak menjadi sesuatu yang wajib, minimal diturunkan. Jangan sampai itu bablas tetapi ya turun ke bawahnya sedikit menjadi sesuatu yang sunnah. Mereka kemudian kalau seandainya murid-muridnya melakukan hal-hal yang di situ kok menyebabkan kelalaian, seperti misalkan lupa, bermimpi, ihtilam, nyelonjorne, sikil, dan lain sebagainya, maka mereka mendapatkan sanksi dari para ulama. Nah inilah perilaku-perilaku para ulama ahlul tasawuf ya, ahli sufi, di mana mereka berusaha untuk meningkatkan kualitas dari dirinya dengan cara mengekang keinginan-keinginan syahwat-syahwat yang sifatnya duniawiyah untuk menaikkan derajat mereka, posisi dari amal-amal yang mereka kerjakan, sehingga kemudian ini menjadi amal-amal yang salih, yang diwajibkan oleh Allah, yang disunnahkan oleh Allah, sehingga mereka mendapatkan pahala dari apa yang mereka kerjakan. Terima kasih untuk hari ini cukup, mudah-mudahan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi ilmu yang barokah, yang manfaat fid dunya wad dunya wal akhirah. Segala salah dan khilaf mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa wa tarbiyah wa min khawfi hadzal zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.